¿Está mi guía mayor? Hola, bombilla distrital, aquí estamos. Y vamos a ver cómo se confecciona la fogata reflectante. También vamos a ver la fogata sueca o antorcha sueca. Y también una fogata que es en altura. Así que vamos a ir de paso a paso. Aquí vamos a hacer una vista un poco panorámica de la fogata reflectante. Tiene ya la parte principal. Las razones que se confecciona esta fogata reflectante es justamente para tener un mayor calor, aprovechar mayormente el calor que se nos refleja a través de este tipo de fogata. Ustedes pueden apreciar con paredes laterales justamente para el viento, ¿ya? Ahora, y por acá lo tengo, A ver, ¿qué es lo que agregó? algo de papel aluminio. Ah, ya. Ahora, si ustedes no tienen papel aluminio, Eso iba a preguntar, ¿qué se puede emplear? ustedes lo pueden forrar con un poco de barro, ¿ya? De Las barro, paredes. ya. ¿Ya? Ahora, yo tenía papel aluminio que siempre se puede tener. Ustedes pueden ver que al hacer la fogata, nosotros vamos a encontrar que el calor se refleja de mayor manera. Así que vamos a hacer la fogata. Ahora, importante, la fogata siempre tiene que estar por lo menos a 20-30 centímetros de donde está el reflector, Ya. ¿ya? Para que no se queme. Una vez que está listo esto, nosotros ahora vamos a proceder a hacer la fogata. Vamos a hacer unos palitos acá, ¿cierto? Poca madera, porque si le colocan mucha madera ustedes la van a ahogar. Por lo tanto ustedes tienen que colocar lo mínimo, ¿ya? Yo aquí hice una especie de torre y van a ver que como tiene bastante tiraje va a prender rápidamente. Bueno, si no tienen papel, si están en la naturaleza, aunque ahora es más complicado porque está todo húmedo y mojado, es bueno que siempre andar con una yesca sequita, Exacto. suave, para que la puedan ustedes utilizar y comenzar el fuego. Bueno, como pueden ver, la fogata ya encendió. Así que si ustedes quieren cocinar o colgar algo, tengan listo su varita, la colocan acá, ¿cierto? Con un alambrecito y vamos a colocar allí A ver, un choquero. Aquí yo ya tengo listo mi choquero para poder colocarlo acá, ¿ya? Y pronto ya voy a tener allí calentita el agua para poder tomarme un rico café de choca. eso. ¿Ya? Eso es lo bonito. La confección es muy fácil. Es bastante A fácil. ver. Ustedes tiran dos palos, ¿verdad? Uno a cada lado. Y comienzan, ¿verdad? Entre medio a trenzarle palitos. ¿Ves? Le empiezan a trenzar palos. Así. ¿Ya? Palos de los cuales encuentren reciclados o de cualquier tipo. Lo importante es que después tengan que amarrar estas puntas para que los palos no se abran. ¿Ya? Exactamente. Ahora, si lo quieren hacer un poquito así como yo lo hice, con paredes para mantener justamente más el calor, ustedes colocan dos palos adicionales al costado y la ensamblan por el costado tal como está aquí y tienen las paredes y tienen una cocina estable para estar el tiempo indefinido o el tiempo que ustedes quieren. ¿Qué les parece? Me parece bien, ya está llegando el calorcito. ¿Ah? Exacto. Y eso que estamos con una fogata pequeña. ¿Se imaginan ya si le ponemos más madera? Ya, ahora vamos a colocarle más maderita, ahora que tomó mejor, le vamos a empezar a colocar más madera por estos lados. ¿Se fijan? Miren. Ahí. Y estaríamos listos con nuestra fogata reflectante. Ahí está. Inmediatamente se siente el calor como refleja desde de allá y más el calor que tenemos acá. ¿Les gustó? Buena. Esta es una de las primeras fogatas entonces que normalmente nosotros ocupamos en los campamentos y sobre todo en las noches heladas, las tardes heladas, una buena fogatita reflectante. Bien, aquí nuestro guía mayor les va a ir mostrando con detalles cómo está confeccionada. Aquí tenemos la pared posterior, vemos que está bien selladita, lo más sellada posible para que no se escape el calor y tampoco no lo entre el viento por uno de los costados. Buena la fogata. ¿Me gustó? Me gustó. Qué bien, pues chiquillos.